Hai, salam semua, sayang-sayangnya Bude, apa kabar tuh? Oke, hari ini ikutin Bude. Bude akan ikut kursus ya, kursus umrah. Sekarang ini susah sekali kita mau ikut umrah ya, khususnya di masa pandemi ini. Jadi kita banyak sekali perubahan-perubahan yang berlaku di sana, terutama untuk masuk ke Masjidil Haram. Dan sekarang informasinya kita harus ada kode, ada barcode untuk masuk ke Masjidil Haram. Jadi bukan sembarang-sembarang seperti yang dulu ya. Terus kita sekarang tidak dibenarkan untuk berziarah ke luar, misalnya ke Masjid Kuba, terus ke kebun kurma atau ke pasar kurma gitu, nggak ada lagi. Terus melihat onta juga nggak ada lagi. Jadi undang-undang baru yang Arab Saudi kasih sekarang ini, kita boleh pergi umrah sekali saja gitu ya. Untuk tawaf wada aja mungkin kita tidak diizinkan gitu ya. Jadi kita cuma sekali aja mengerjakan umrah. Habis itu kita mengerjakan inilah sholat yang sholat fardu dan sholat sunat biasa aja gitu. Itu adalah undang-undang Arab Saudi sekarang ini. Jadi Bude belajar untuk undang-undang baru yang diberlakukan sekarang ini apabila kita akan buat umrah gitu ya. Ini sedikit informasi untuk kita ketahui bersama. Oke, Bude harap informasi ini sangat penting sekali dan sangat berguna untuk kalian semua. Ini suasananya di kelas ya, sebelum mulai ustadznya belum datang, jadi kita lihat dulu suasananya. Ini masih ada yang belum datang juga. Kita dikasih satu buku untuk panduan ya, manasik umrah. Kita akan belajar bersama Ustadz. Kembali COVID lah tutup sampai hari ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan berbuat rahmat dan kasih sayang dan ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Dan mari sama-sama kita mulakan majlis ini dengan kita membaca umul kitab Al-Fatihah bikabu wa sama. Hari ini kita akan bicarakan tentang bab manasik umrah. Okey. Kita lihat, saya ada travel agent. Afdal Services saya baru buka dalam masa 3 tahun lah. Saya sebenarnya pengalaman saya dalam bab umrah haji ni daripada 1995. 1995 sampai hari ini. Yang ajar saya Ustaz Fauzi. Yang bawa saya banyak travel agent saya masuk. Yang terakhir sekali saya masuk Raffles Holiday. Nas Travel last sekali saya buka sendiri. Alhamdulillah. Dan kemudian hari ini memang kita nak bicarakan khusus umrah. Sebenarnya kalau bab umrah ni 4 jam tak cukup. Dia sepatutnya dia punya program tu kan berbulan lah, sampai sebulan program. Tapi sebab kita nak ringkaskan, sebab ada yang nak berangkat pada 4 hari bulan ni kan, jadi kita nak kasih kefahaman lah tentang apa itu umrah dan bagaimana nak melaksanakan. Bermaksud pergi ke Baitul Haram pada bukan waktu haji untuk menunaikan ibadah umrah. Kenapa bukan waktu haji? Sebab waktu haji kita tak boleh buat umrah. Yang kita pergi tu, yang kita buat tu, itu kita kena bayar dam. Biasanya tamatuk. Kita buat tamatuk. Sebab itu bila kita dalam ihram pergi haji, kita tak buat umrah. Kalau kita buat umrah, kita kena tahlul dan kena bayar dam. Itu dipanggil pada bulan-bulan haji. Dia tak buat umrah. Kalau dia buat, maksud dia buat umrah tetapi secara dia panggil dia tamatuk. Orang tak buat umrah ketika tu. Dan dia buat tetapi dia kena bayar dam pada bulan-bulan haji. Berbeza dengan bulan-bulan lain. Itu maksud dia. Banyak orang tak faham kan. Kalau masuk bulan haji je, bulan haji bila? Syawal, Zulhijjah, Zulkaidah. Zulkaidah, Zulhijjah. Itu masuk bulan-bulan haji. Syawal, Zulhijjah, Zulkaidah, Zulhijjah.
sampai 10 Zulhijjah. Itu bulan-bulan haji. Masuk dalam sana ketika bulan-bulan haji dan masuk bulan-bulan haji, dia tak boleh melakukan umrah melainkan dia bayar dam. Ataupun dia tukar pakaian, dia pergi sana kan. Tapi kalau dia tak melakukan umrah dan dia berpakaian dengan pakaian ihram, sampailah masuk waktu haji. Itu masuk dia. Boleh tak buat umrah? Boleh, tapi kena bayar dam lah. Dalam bulan haji kena bayar dam. Selain pada bulan-bulan lain tak bayar dam. Maksud kita buat macam biasa. Cuma dalam bulan haji dia kena bayar dam. Okey. Dan kemudian mengikut syarat-syarat tertentu, hukum-hukum tertentu yang ada di dalam ibadah umrah. Tetapi dia wajib ni dengan melakukan haji dan umrah. Nabi sertakan sekali haji dan umrah. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Baihaqi. Nabi SAW bersabda, Islam itu adalah engkau bersaksi bahawa tiada Tuhan yang benar selain Allah dan Muhammad itu ialah utusannya, dan engkau mendirikan solat, menunaikan zakat, menyempurnakan haji, melaksanakan umrah, mandi hadas besar, menyempurnakan wuduk dan berpuasa bulan Ramadan. Ini kalau kita lihat semuanya dihukumkan sebagai wajib. Seperti contoh mandi hadas besar wajib, siapa yang junub wajib untuk dia mandi. Menyempurnakan wuduk, kalau tak berwuduk tak boleh solat kan. Jadi semua ni dianggapkan sebagai hukum wajib termasuk umrah. Jadi di sini para ulama terutama Imam Syafi'i mengatakan hukum umrah itu wajib. Jadi siapa yang pertama kali pergi itu wajib bagi dia. Dan kemudian yang kedua, ketiga, keempat itu semua hukum sunat. Jadi kalau ada duit kena pergi lah. Ada harta kena pergi. Sekarang memanglah dalam keadaan kita agak sukar untuk kita pergi, tetapi kalau ada kemampuan insya-Allah boleh kita ada wajib ke atas itu untuk melaksanakan. Apakah kelebihan dalam ibadah umrah? Fadilatnya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah bersabda, umrah satu ke umrah berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya, dan haji mabrur tidak ada balasan baginya kecuali syurga. Umrah satu antara umrah satu. Contoh, you pergi tahun ni, next year you pergi lagi. Itu juga kata para ulama akan menghapuskan satu dosa dia. Seluruh pada tahun tersebut diampunkan dosa. Umrah yang pertama, pada umrah yang kedua dia pergi, akan dihapuskan dosa. Begitu juga hari ini dia buat, esok dia buat, itu pun sama juga. Antara hari tersebut, satu umrah ke satu umrah, penghapusan dosa. Dan haji mabrur tidak ada balasan bagi kecuali syurga. Tapi bagi siapa yang mendapat haji yang mabrur, maka tiada balasan bagi dia melainkan syurga. Sebab itu haji mabrur dia lebih tinggi level dia. Sebab orang suka pergi umrah. Sebab umrah ni pahala dia agak besar. Dia punya kelebihan. Dia punya kelebihan dan pahala dia besar. Hadis riwayat Syafi'i. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah bersabda, orang-orang yang mengerjakan haji dan orang-orang yang mengerjakan umrah merupakan duta-duta Allah. Duyufur Rahman, ataupun duta-duta Allah. Yang mana, maka jika mereka memohon kepadanya, pastilah dikabulkannya. Sebab itu bila kita dalam ihram, sama ada perempuan ataupun lelaki, doa dia makbulan. Doa dia makbul. Sejak dia pakai umrah, jatuhkan niat, sampai dia tahlul, ketika itu semua merupakan berada dalam rahmat Allah. Doa dia dimakbulkan. Sebab itu ketika itu ada pantang larang yang kita tidak boleh lakukan. Kalau tidak kita kena down. Sebab itu dia merupakan pada waktu yang sangat-sangat penting bagi seseorang itu. Ketika dia jatuhkan niat, kemudian dia tahlul. Sampai dia tahlul. Ketika itu semua, apa yang dihajatkan, apa yang dia doa, Allah akan kabulkan. Dan jika mereka meminta ampun, pastilah diampuninya. Hadis riwayat Nasa'i dan Ibnu Majah. Dan dinilai sebagai hadis yang sahih. Maksud, Allah bagi pengampunan bagi orang yang melaksanakan umrah. Sebab itu tidak dipandang remeh bagi orang yang lakukan umrah ni. Ada kelebihan dia sangat banyak. Sebab antaranya, pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengabulan daripada permintaan-permintaan yang Allah akan kabulkan. Tapi balik kepada tadilah, keikhlasan dia, balik kepada kesempurnaan dia lakukan ibadah umrah. Amaran keras bagi yang bagi yang mampu, ada wang, ada harta, ada keuangan tapi dia tak nak pergi. Ada amaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada haji ataupun umrah. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, Allah berfirman. Kalau Allah berfirman, maksud hadis ini hadis kudusi. Yang mana hamba-Ku yang mana daku telah mengurniakan dia kesihatan dan rezeki yang cukup.
dan dia membiarkan 5 tahun berlalu tanpa menziarahiku, haji ataupun umrah, sesungguhnya dia telah diharamkan dari kebaikan dan rahmat. Hadis surah Ibn Hibban pada saya ada dalam kitab Al-Baihaqi. Maksud hadis ini secara umum, siapa yang ada duit, sihat, boleh mampu pergi, kan, maka melaksanakan mengunjungi Baitul Haram pada bila-bila masa untuk mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya. Boleh tak kalau kita pergi umrah je kita tak pergi Madinah? Boleh, tidak ada masalah. Cuma ada hadis yang Nabi tidak berapa gemar. Kalau macam seolah-olah kau tidak ziarah aku tu. Jadi biasanya kita ada package. Pergi Madinah, pergi umrah, juga pergi Madinah. Okey, yang ini khusus untuk kita pergi buat umrah. Dalilnya daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, tidak ada seorang pun melainkan wajib baginya sekali haji dan sekali umrah, kerana disebut kedua-duanya serentak dalam ayat 196 Al-Baqarah sebagai perintah yang tadi. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Kan? Perintah bererti wajib, maka umrah wajib seperti haji. Imam Bukhari ditulis dalam bab umrah. Itu dia. Ada ulama mengatakan sunat. Maksudnya nawaitu umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Bahasa Melayu sudahlah senang. Niat tu bahasa Melayu sudah, kan. Sahaja aku mengerjakan umrah dan berihramku dengannya kerana Allah Ta'ala, niat di dalam hati, kan. Nanti biasanya pegawai akan kasih tahu, okey haji, okey kak, abang, ni kita nak jatuh niat ni okey, semua jatuh niat sekarang. Itu niatlah dalam hati . Kalau nak lafaz lah, tapi elok-elok dalam hati lah. Maksudnya niat, okey, pastikan semua jatuh niat. Penting, sebab saya katakan tadi, kadang-kadang orang dalam kapal terbang dia tak sadar, dia kan hayal ke sana ke sini, pakai ihram pun tak betul, kan. Pasal penting pegawai ambil tahu tentang perkara ni. Nak kena tengok jemaah tu betul tak. Saya pernah satu jemaah ni lah, kan, kita semua ibadah ada pantang larang dia, kan. Kalau kita lihatlah semua ibadah ada dia pantang. Sah batal pun ada, kan. Contoh zakat ada sah batal. Sah dia kalau dia mesti cukup nisab dan haul. Tapi kalau kita buat tak cukup nisab, dia jatuh pada sunat, kan. Tapi yang ini kalau kita tidak jaga, dia boleh jatuh kepada sama ada kita kena bayar dam atau kita kena ulang balik. Okey, pertama, memakai pakaian bersarung atau berjahit dan bercantum bagi lelaki. Maksud tidak ada pakaian lain, baju dia atau pakaian ni selain daripada dua yang ini, yang tidak berjahit. Berjahit tak berjahit maksud dia tidak bercantum. Dia tak boleh pakai sarung macam biasa. Sarung tu dia boleh pakai, tetapi tidak Nabi. Ada kisah lah, panjang cerita, kan. Di sini ada kisah pokok menangis, semua ada, tiang menangis, semua ada kat sini lah. Macam-macam tiang ni, kalau nak ceritakan panjang, ada banyak dia punya kisah-kisah dia. Ini bagi lelaki. Pastikan dia ada 3 ni. Sebenarnya dia kat sini je, bukan 1, 2, 3 tau. Dia kat tengah-tengah sini. Kalau you menghadap sini, tengah ni. Sebab dia 3 straight kat sini. Ini bukan 1 sini, 1 sini bukan. Dia kat tengah-tengah. Dia ke sini, tengah sini. Sebenarnya sini nanti ada polis lah. Biasanya ada polis, ada orang jaga. Belakang sikit. Cepat-cepat pergi salam. Wanita mana-mana pun boleh belakang-belakang, menghadap ke arah tadi saya katakan tiang-tiang hijau. Bagi salam. Ini bakit lah. Bakit dia, perempuan tak boleh masuk bakit. Mati hidup balik dia takkan kasih masuk. Takkan dia. Lelaki boleh. Dia ada masa-masa dia buka. Boleh masuk dalam. Tengok sahabat-sahabat, makam sahabat. Itu dia. Ini Uhud. Uhud tempat perang. Biasanya perang Uhud. Dari sana biasanya orang akan pergi ziarah kalau ada lagi. Wallahualam. Okey, itu aja informasinya untuk saat ini. Kalau nanti ada informasi lain, nanti kalau bisa Budi akan kasih tahu kalian semua. Oke, akhirnya dari Singapura Budi undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.